Mandibulise egameni elihle lenkosi uJesu kwindawo kuyo, ngibulise ekhaya, ngibulise umuntu, ngibulise ngegameni elihle likaJesu. Ndikhona kula mazwe omoya to say ukuthi kukhona noma yini ohlangabezana nayo, noma yini omelene nayo ebomini bakho. UNkulunkulu umdala wezinsuku, uSomandla, uJehova Sebawothi, uJehova Perez, uJehova Emmanuel, owayekhona emandulo, osekhona, osezoba khona. Ndifuna ukuxelela ukuthi akukhona yinto uThixo emnqabelayo. Mhlawumbi ebomini bakho uyazama impilo ayihlangani, uyafuna, uyabamba ngapha, uyaphasalaka, kodwa eyona nto mawuyazi ukuthi uThixo lo, haleluya, uthe ezwini lakhe, he will never leave you, he will never forsake you. Kungakhangeleka that uThixo kushiyile, ungakhangeleka ngathi uThixo akakho, kodwa eyona nto mawuyazi ukuthi you are not alone in that situation. Ukhona umnikazi wendaba, ukhona umazi wendaba. So ndifuna ukuthi bamelela kuThixo ngamaxesha onke, nethembe, kholelwa kuye, gcina izwi lakhe, ngoba zonke izinto iBhayibhile ithi before kube khona zonke izinto, haleluya, wayekhona yena, wayekhona nguThixo, futhi izinto zonke ezabakhona zabakhona ngenxa yegama lakhe. Nawe uyibona imeko izinto zingahambi kakuhle nje, haleluya, uThixo uyayazi imeko yakho, uThixo uyayazi le nto uyifunayo, uThixo uyayazi le nto uyidingayo. Isenokuba ngumsebenzi, isenokuba maybe ubona ukuthi udonsa nzima apha empilweni, kodwa awedwa, uThixo nawe, uThixo akakushiyanga. uThixo ufuna nje wena ukuthi uvule inhliziyo yakho, haleluya, umamkele, ngoba iBhayibhile ithi uqalekisiwe umuntu obeka ithemba lakhe kubantu. Yona nto ibalulekileyo ukuthi noba wenzani empilweni yakho, kodwa ithemba lakho ulibeke kuThixo. Yinomhlabelelo ethi ubeke ithemba lakhe kuye, uthuthuzeleke. Ngamanye amazwi, masibeke ithemba kuNkulunkulu, ulithemba lethu, haleluya, unguThixo othembisayo, futhi othembisayo enze ngokwezwi lakhe. Ndifuna ukuthi ke mntasekhaya, mama, tata, ntomtsha, wherever apho ukhona, ukuthi ukhona uThixo, khona igama elingaphezu kwamagama. Ithi iBhayibhile alikho igama elinikiweyo ezantsi emhlabeni naphezulu ezulwini abantu abamele ukuze basindiswe ngalo ingelilo igama likaYesu. Yonke enye into umuntu ayidingayo, yonke enye into umuntu ayifunayo, iza ekubeni uba athembe, amkele igama, asindiswe, axolele izono, haleluya, aphile ngokwendlela kaThixo, ukuze uThixo azosebenza empilweni yomuntu ngamnye. Izinto yokuba thina izinto zingahambi kakuhle ebomini bethu, amaxesha amaninzi we think about uThixo xa sixakekile. Uma sixakekile sibona izinto azihambi kakuhle, iswebha siyazi ukuthi there is a man up there in upstairs. Siqale sithandaze, silile, sithi uNkulunkulu akasiza, kodwa seyeke ukwenza into yokuqala ukuthi sethembe yena, sihlale kuye, sikholelwe kuye, siphile ngokwendlela yakhe nangokwendlela nemithetho uThixo ayibekileyo phambi kobuso bethu. Ngoba kaloku iBhayibhile iveza ukuthi ithi ziyolise ngoYehova wokwenzela okulungileyo. So in other words, xa uhleli kuThixo, ubambelele kuye, uziyolisa ngaye konke okudingayo, konke lokhu kufunayo ukuthi ufunane empilweni yakho, uNkulunkulu uyakwenza, ngoba alikho elinye ithemba. You have no other option in your life
ithemba lakho likuNkulunkulu, i-option yakho ikuNkulunkulu. So uma ubambelele kuye, uthemba yena, uhlala kuye, uhamba naye, uphila ngcwele, haleluya, usenza intando yakhe, uthobela izwi lakhe, konke njena okudingayo kuyenzeka kuNkulunkulu. So mntana sekhaya, tatam, mamam, lelona lizwi nje ngifuna ukuthi ngilizise ukuthi uThixo nawe. Thixo futhi uyayazi imeko yakho, uyazazi izidingo zakho, uyayazi into oyifunayo. iBhayibhile licacisa kahle ukuthi even before you were formed in your mother's womb, Thixo uyakwazi, uyayazi into oyidingayo. Wena hlala kuNkulunkulu, umethembe, umkhonze, uphile ngcwele, uphile ngcwele. I'm not talking about ukuthi uye enkonzweni nje, hallelujah, for the sake of abantu besiye ekholweni, but I'm talking about ukuthi uye kuNkulunkulu ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu ulithemba lakho. uNkulunkulu, he's your savior, he's your redeemer, he's your refuge, he's your most dwelling place. So xa ubalekela kuye, everything that onayo oyidingayo iyafumaneka, iyatholakala kuye. Angekho ize ngoku because uNkulunkulu akasipromisanga ukuthi izinto zakhe zizoza fast and fast, hallelujah. Kuzoba khona izinto esizodila nazo apha endleleni, but ekubekezeleni, ekumethembeni, ekukholweni, ekukhonzeni inyulu, nasekuhlaleni elizwini lakhe, uNkulunkulu uyoyivula iminyango yakho evalekile. Noba yini ebekwe phambi kobuso bakho, noba yintoni, uThixo uyakuyivula. Ithi iBhayibhile uma uNkulunkulu esithi yebo, akhono yedwa ongavala, hallelujah. So yonke into uma yena evumile, uma evumile, nawe wavuma, nenze agreement together, uNkulunkulu uthembekile. Uthi uNkulunkulu ezwini lakhe, all things work for good for those who love the Lord. So yonke into xa nivumelene noNkulunkulu wakho, yonke into iyakuhamba ngokwendlela nangokwesibonakaliso nangokwendlela uThixo athethe ngayo ngobomi bakho. Yeyona report uma uyazi leyo ukuthi you were created, hallelujah, with uncorruptible seed, udaliwe ngeseed engenokonakala. So njengoba ukhona kule ndawo, uxhomekeke ukuthi you choose ukuthi wena uhlale kule ndawo ukuthi uhlele kuyo, kodwa uzozibona izinto zakho zingathi zihambi kahle ebomini. Kodwa if you choose indlela kaNkulunkulu, if you choose ubomi bukaSomandla, if you choose uhlala kuye, wethembe yena, hallelujah, ungathembi izinto zelixeshana, ngoba yonke into ekhona emhlabeni iyaphelelwa. Amanzi ayaphelelwa, abantu they trust amanzi ukuthi amanzi maybe ayasindisa, ayaphilisa. Amanzi, hallelujah, ayaphelelwa. Sike sive nalapha ekuthethweni kwezindawo kuthiwa kukhona i-drought, kukhona the shortage of water, but we'll never ever see ukuthi there is a shortage of the word of the Lord. So xa silikhona izwi likaThixo, lona lenza konke, lenza konke. Sike sive ukuthi ikhampani ziyavala, even those zenza ityiwa, but if uthembele izwini likaThixo, lona lodwa linamandla. Sike sive ukuthi ikhampani ziyavala, those zenza umqhaphu, hallelujah, zenisuing. Awungeke uthembele okanye ukholelwe ezintanjeni, but eyona nto uma ukholelwe kuyo lilizwi likaThixo, ligama likaThixo. iBhayibhile ithi lilo lodwa elinikiweyo ezulwini nasemhlabeni, abantu abamele ukuze basindiswe ngalo. Nawe zithathele ligama, nawe zithathele lo Yesu, zithathele le mpilo, iyaphila lento, hallelujah, inamandla lento, ingakusindisa, hallelujah. Ungaphuma kwizimeko uqonda unophuma kuzo, ukuthatha lento izwi likaThixo, thatha uYesu, hallelujah, abe yinkosi nomsindisi wempilo yakho. Inkosi yomusa ibe nawe, Mudimo urena akusikelele,
uNkulunkulu abe nawe ngegama likaJesu. It's not my time.